Ladies and gentlemen, welcome to Monte Brama Giants Night and tonight contestants, Frankie Crastau in Ulleras. Pippinu Craite in Omparancasco. Leonardo Di Capre in Sa Secuda. And Gonario Larsen in Bagassen. Ladies and gentlemen, the winner is... Leonardo Di Capra. Thank you. Thank you. Grazie. Grazie. Intanto queria ringraziare sa Pro Loco po sa birra e po custa ispessia ampulledda 'e moscato chi m'ais dadu. Mi irbetao 'e cantadeddu 'inare e imbetzes seis una massa 'e muros ruttos, tirchiones, iscroccones, a balla chi bos bochen, bastardos. Como mi 'aco unu ziru e bos lu mazo a creveddos e bos lu crabo a su postu. Ja bos bessit za. Ei, era puru su whisky. Americanos de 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 de.